pen rakalong damon rakatung ke APSL siap hangke kroy krik ku hangke patungi hamren ka bang suri ini sose APSL si pen a kongres pen BJP asong untuk Pak Abdul Alo tapi buthot pini kami dibu itu BJP officer long kami nak coba Abdul nasi pini ani de neri budamji jai kata kami kacu payalam ke thana bang ke tonan ko APSL si ani tar jai kata rapan neri ibukan tung ke kaya nang lining aroke soitan te apotsi karbiat hai ban kapajok ji ke kemang ke tonan ko patumi hamre nang tame bisnong boy thalang so MLA rupsing teron kain ni son kacopai number rock si Chris yang lihat non letes ke karbi Christian tumbang ke electoral roll long pe amen than aji wo pai non letes lo ke nungjeri lo la so prangan ke boleh sarkol bisa doang ko dek kota ho kampur ko dek kota ho gulangan ko dek kota ho apa jepang batai ni apa tu bayar si son Chris yang lo tu mi MLA kai langsung transaksi ko aman apa coba nang kere mun dapat nang dan lo dia kata nang dan dulu nak coba ka Chris itu mati ni nang kere mun tak Chris yang lo prote jai kata sampai turun ni la moneto selain le pita kama belo oksigen le pita kama belo non ta oksigen awete aparti masih regelo ko an sini ponona akan ikan 80 bosor panel Itias prosel, langsung mengira panci, itu tahini itu kita semua yang tumakai, kaki kaya kecing kona, asongnya puluh pusik hok, langsung tak lagi, kaki di sana orang tamu puluh deh, nege jisu adulah, jijas selai adulah, lupa ada tipu jaya kata, nasi cetera kali nege bui bangga, ingkonon. Kadom Nelly Samson Teron APHLC Legal Sales Secretary Ahin Pen Ake Hai Horen Singh B Aphan Lamvoy Ki P Kangtung Gela Hello Ake Hai Sir Jai Kathar Aphan Langli Karbok Alam Thea Puthak Nelly MP Ake Hai Phan Lamvoy Pingtung Athema Alangli kipu APHLC amai pu ke hai jai ka thara ningar loke soitan sidu soitan hi lapen rata thengnu kachepaklang mate kacheparjan ke arna mason pu seta hi ge komalo aprang si rata tumda chini nangji tapi iya kam ko malo ke claim halata ratum chini nahi non BJP a government atum ke claim ke dam rara tum chini bomlo expose bomlo lapen thega theglong bomlo lapen iya kam ke claim ke MP Horen Singh beben masi ke chenglo athe alale tum ke dosi long ri kyap ta ke jod ke lapen alang tuma government ke do bom hosi langpi dihangi bank da jordet loke pavider loke lancho takali alang a duty made alang arpu ke kopilo MP bulotang te parliament lo member lo alang ke claim ke dam nahi bang ke hemprek ke hang du nang ji halada lapen constitution long kopi ma provision ki do haladak alangli lang peme pensi haladak lam ningje do nahi non ke session do po session along thangalam da ningje do de kaningje do nge ammo ke bang lam MOS mentu lo implement po hala ke heno IMOS bang lada hala accord ateng
6 schedule men tu lokai amendment popo lahai si charge dunji alang inut MP bulotang te alang speech arjudam lo bulote osumar ahi jewan we speech ason je kaning je alang a quality kave ong third class fourth class MP ule tum punam de cho aho kalam no labang osumar pele pangbar de sida hinone apong lo alang li lam kaning je lapen meeting long sida athon ro re lam se kai taning je baditi lasi alang li phan nilihin bentame binrem lo alang li hi ibu ki puke lage matha pame pen se alang li ningje ne polo hi atum ke mesen kam claim ke itum pangbadam sna chini kado beta constitution alam ke than rat apan ke pachini alam ke than le jong si hi polo tang te alang tum ke pacho bai hectic corruption hectic ke claim tangka ki cho rata tangka ki cho la chata kali hempre ka farman ben rata phana dukang hoy train reserve po Delhi dam po ammo ke bangwe jantar mantar long reli pahang nam jopo alang thang kam da a responsible ma chini ne la sila son ke quality MP lo ma de ko pilo ratum chini nang ji la pen opposition party phale karju nahi gali nang tum ruling atum copy a role ke play nahi hala nang tum charju de tha prangsi constitution a teng copy la nang tum man empowerment nang pi jakong nang pi constitution pen pilo empower ke hala bang nang tum chilang tha Indian constitution long 244A pinia ni nang li ningje dun hailo ma hala da lam thesi da nang li ningje dun dei hala da lage nangle tum ruling tum ke fail lo lage nangle tum responsible ka chini nelo ruling tum pulotang de nangle tum long sinon jakong dolo nangle tum center tame state tame tapendak district tame BJP tum si ke chari lo tang de kopia pos nangle tum implement on de lo 244A ki pinaya tum lo nangle tum kopia pon nangle ningje he da no na bangke nangle tumalong si jakong do kok boy phit tame ke blame ke APHLC fan are APHLC tumge godak council tai ni nela gudam lo pulotang te ni tum non se che song mom lang daksi dang ni tum nile tum fan ko pisdang puthurong lo nale tume thang ko son charju thalage lasi nilihin banaya pudunji puka nangli inut MP bulotang te hala nangli lam the kaning je rada hong jailong kaning je bang hala standard bang maintain chatha koson hosi ko puson lam kaning je nei ma hala nangli maintain tha lapen isineli nanga pakeng dun kang tunggal lo nangli inut MP bulotang te hala gutkha ke cho kowe ke cho mangka nangli chodet puseta rada hong jailong bang choche dia sigeme rada tum nangkel lang don da therak me lage nili puchot kali kapre tum da nangli phanang che than jolo jota me he nangli ke sang ho da son chori po phangli jota me nangli chodiat po ahor mu pulang te seta me non rada hong jailong meeting along son son nangli gut khai ngom bok he di ho nangli phanang ke lang don ta me inut MP bu ta me amana be dia da son nang nak lo la bang ke lasi labang nangli cipakeng ikha lapen nangli tum ke claim nai ke lahen lo constitution nang pi det api det ki maron long jakong nang pi det api ta nangli tum constitution ke lang le kapuri he lapen ke thek ke lage therak me mi alam lage MP bulang te arol thepik Parliament long constitution MNG pulotang te ake no aron itum phan na MNG pulotang te haladak ki khang du nai da lata sinang li ar pulo hadak ta nona son ele tuma phan ake me aron nang jok dunji pusda ke deng nu nai sta nang li ben se deng na po parliament long dang di lahai mangke claim ke pinsi la kai ke ta lai PHLC phan ke bok lok
APHLC tumsi ruling puchon de chok helata hangala me sidame nangli tumsi ruling lo nangli tumlong si jakong dolo nangli tumlong si ke claim ona jakong kado beda doyalo hempre ki pinaya jakong tame nangli tumlong si dolo nangli tumsi ke chari tang de lo state central anda before tax there lasi nangli lam kaning je bang hi I da ho kopina ken sara pi da ho pu jayega tharpan kar boke di ho lake udang lo te hala osut hi ya hi jeven ve tuma alon rek ta delo nangli no MP pulo tangte lasi nangli hala lam kaning je bang alam the bang a standard bang che maintain che tha la lo te di ho nangli nut MP da me aman long thuji stala so teng si dam bom lang pulo tangte di ho rada hong jai long ke onangli phanga dim da be de jibon pasini li matha dam lasi nilihin man kachoning ri bangala hen lo nangli ar poteng pen arol chipli pemenon constitution ateng nangli phan jakong nangi piateng MP ajakong theta na posi la constitution along kopi ma ke tok 244 pen chenglok apena son hadak inglong khe phan scheme pen chenglok development a sai claim non lalote rat ame nangli phanang rothuji lapen is son bangka nangli chichini nangji MP pulotang te MLA phanda themulo CM phanda themulo nangli member of parliament butang de loge nangli dak karbiang longwang pola CM adung todun hop ke dio lada chilon le nangli status bang maintain ikhalada nangli sike japo nangji MLA tum phanda MAC EM CM phanda nangli sike japo nai ladak bang po CM komanya EM along todun hopo lake nilitum nangkelang nona tumanda me therak me alam lake kasi nangli cepakeng ponik thabusi chuning ri pono nilihin penta lapen non coach bihar phanda me etum non present da me tum thaglong lo hadakta union territory people laso puthak nangli parliament long lamning je dunik tha karbiang long farman NCL farman 244A 1969 ningkan pela constitution long a provision la ke jok don la sikopia pot karbiang long a farman la pen NCL a baha phan a farman phan kopia pot pinianian da 244A implement me der lo pu speaker a thengno nangli ningje don tha non bang ko sa khe tom phan ke bang union territory people hala hala nangli concentrate non ladak ke nangli lason alam kaning je pe na jok sinangli political la benefit puke rata tumke non nge lulelo karbia rat inglonga rata tumke non ke chatlo lapen BJP aphan ke laso ting sidobom lang polotang te karbiang long arat ke prapjin pen BJP aphan ke ladak pen ke 100% all clear mate BJP aphan ke dak karbiang long pen ke karkok pula bangke nasa kero pilo nangli phanda me nilihin ben chuning rilo nasi constitution ateng pele nangli seme ke deng ateng pele rata phanda claim pig no tapen ki duk kila arat to an phanda me nangli kipinang dia son do ans name lang ponon plak bi plak bong abidat pen lapen kang hon kang jinso pele nangli kam claiming no nilihin pen lapon si nangli phan pani pachini chotno kadom